ka wala re tlile ka Bakersford mo motseng wa Motlolo sekolong sa Kgokodileng High School mo le gore barutwana ba mphatwa ba re batlo shiba ba tlo bona movie wa Iphitlhetseng ba itsina le ready go bona Iphitlhetseng Kimna mungwali wa kuye ya Iphitlhetseng Kabeli kuwa Lindo Training and Project Limrau Production So, ga ke sepele ke le no shaka. Ke sepela le Morao Marei. And then the girls know better now na mo the good one na go ya gore di butisheng di butisho. Motho wa rena o tsepela ka seope go se. Bona dithuto tsa gago a dina ke tšhelete mo. Ke nya na o ntse. Nna mapile wa na go ba ntse ba ka manizi mama o tla hono e be re ba tsi buku ya rena ya o Iphitlhetseng e lo re tsini ka go le go ba ithuta ba ditwana ka mo ba rata go leboga ba tšweletši le mongwadi le ba kgonne go fitla mo sekolong se sa rena ba re letša ka mokgwa le gore buku e itswelela ka gona le bane batho ba gona gomme ra kgona go ba le thuto e le gore ne e re potolotse monagano kgona go buša ga botse Tshameka wena kgakgatšela ka ipshinne ka lekonu ka tukana ya Iphitlhetseng e le baneng e rutile ditšedi botse re kgonne go tseba gore go diagang ka mogare ga yone dipsine ka bua re Iphitlhetseng a le ke bala ke sa fetse go gone go bona molaetša go go ditse molaetša ba ka tletse mo ba ka tsamaya le gape ya re ke kgonne go bona dimelo ka botlalo le ka mokgwa bana ga ba gona ba leng ka gona ka sebopego re binne kuri sekolong sa gore na sa Kgokodileng ha ra le ba go Iphitlhetseng ha ke ipsine ka go bogela papadi ya selemoyeng e bitsang o Iphitlhetseng ke leba gore batsweletši ba yona le mongwadi wa yone ba kgone go fitlha sekolong sa rena sa Kgokodileng High School ka Motlolo re lebega thuto e re kry-ileng go iphuke gobane ya re tlhotlheletše gobane ka barutwana gobane go o fetsa mphato marematlou go na le dilo tse o kopana le tsona gobane o ka se no kgona go afforda dilo tsa gae sekolong bene se se re bontšha gore motho a ka go thusang e ka ba mang le mang Ipsine ka buka o Iphitlhetseng re bone re thutile gore basadi ba hlakišwa re bone re thutile tse important le bohlokwa human rights yes Tishimake go sekolong sa Kgokodileng go tlile ba buka ya Iphitlhetseng e be re lebeletše kgatišo ya bona ga re iphinne kudu ka yona re thabile le bona ba rena ba kgonne go rutega ba fatlogile mo le goreng gale ba sa kwešiše gona go dikolo tše dingwe lena le ba founeleng gore le bona di tle re kgonne go bona kgatišo ya bona